Ma gêrê xeberanê mintiqa. Temaşegerê ma yê delal, unîversîte rê prosesê xo dest pê kerd. Ma zî eno çerçevî de Rektorê Unîversîteya Bîngol Profesor Doktor Îbrahîm Çapak dir qisey kerd. Gelo Unîversîteya Bîngol de prosesê qeyd senî vîreno? Unîversîteyon rê prosesê qeyd dest pê kerd. Ediyor. Ma zî eno çarçiwa de Rektorê Unîversîteyê Bîngol Profesor Doktor Îbrahîm Çapak dir qisey kerd. Unîversîteyê Bîngol rê alaqayê talebeyon zêdîyeno. Emser 3549 talebe Unîversîteyê Bîngol tercîh kerd. Ma nîyet ma 4700 ten bîgir. Heta inkê 3550 ten qeyd xo viraşt. Bes yo beden eğitimi iz 310 talebe ma gên. Ma wextun ku eyin iz serêk se hesab bik, nizdê 4000 ten talebe qeyd xo viraşt. In hefte go yen, o hefte iz ek zêd ra talebo ma gên. Texmîn ken kontenjan ma bend de. Unîversîteyê Bîngol de bîla qismonê bînon, qismê Zazakî û Kurmancî de zî tehsîl dîyeno. Kontenjan ma 40 tene, 40 tene mo. Kurmancî zoxto. Zazakî hol, hol şin, talebê tercîh kên, hem lîsans, çer sêr mekteb est, hem yüksek lisans est, hem doktora est, hem Kurmancî, hem Zazakî. Hol ben, talebê tercîh kên, melim ma ez hol. Inî ke Zazakî yên wenên, ez tehmîn ken memnun, memnun munên. Qismê Zazakî ra alaqayê talebeyon her ser zêdîyeno. Talebeyî eşkenî îtya de lîsans û master zî bikerî.